Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no kuv rov qab coj peb lug kawm tsug tug tshuaj ntawm no ne, ntawm kuv cog rau ntawm lub lauj kaub no na. Yog tus tshuaj kws kuv cog ntawm lub lauj kaub no na, tus luj luj no na, tus nplooj xws li tus nplooj neeb no na, tus no na, zoo nkaus li tus nplaig neeb no ne. Nws yog ib tug zoo zoo tshuaj kawg nkaus na cov phooj ywg na, tab sis yog peb tsis paub mas peb kuj tsis paub tas nws yog tshuaj, tab sis yog peb paub mas nws yog tus tshuaj. Raws li peb pum hab raws li peb paub mas tus tshuaj no mas tus Hmoob tus Suav luag cog ntau kawg nkaus na. Tus no ne, luag cog coj lug saib ua zaam xwb, tab sis zoo kawg nkaus vim rau qhov tas yog peb tsis paub xwb. Nws tus no raws li kuv paub nws khu tau ob yam mob na. Zoo tshuaj kawg nkaus, nws khu tau ob yam mob, nws zoo nkaus tus nplaig neeb na. Mas nws tus kaav tshuaj ntawd nws tsog kawg nkaus mas tsis paub muaj txha nws hu li cas, tab sis mas raws li ntawm kuv paub hab peb paub mas peb pheej hu ua tshuaj, ib tshav pheej hu ua tshuaj quav ntswg no, ces peb pheej hu sav lub npe tshuaj quav ntswg, tab sis tag tag ntawm lub npe mas nws tsis yog hu li ntawd na. Lub npe no mas hu ua tshuaj nplaig neeb lossis tshuaj suab txaij no. Tus no peb kuj khwv siv muab ua coj ua tshuaj suab txaij no na. Tus ntawd qhov thib ib, lub tshaj plawg mas yog hu ua tshuaj suab txaij no, peb pheej hu ua tshuaj suab txaij vim yog tas tus no nws yog tshuaj ua suab, yam piv xam koj pheej ua suab, koj tej me tub me nyuam tsis hais los koj los yog koj tej me tub me nyuam ua suab tag nrho, ua suab pheej ua suab ces koj moog muab tus no coj lug tsoo hlab haus na. Muab tus no coj lug tim tus no, tim tus no na, ob tug no na. Ob tug no kuj nyob ua ib lauj kaub xwb, cog hauv ib lauj kaub, ob tug no kuj caj kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus na. Ob tug no yog tshuaj suab na. Muab tus no hab tus no, piv xam yog has tas yog koj yog ib tug me nyuam no ces koj ua dle ib nyuag qhov ntev li no ne, ib nyuag yaam no coj ua rau me nyuam haus. Ho dle tus no li peb nplooj na, tus no li peb nplooj, coj lug sib tsoo, coj lug hlaab dej kub kub rau nws haus na. Koj muab no thoob plawg ib ce lossis koj muab nws de tag, koj moog muab tus no tseem tshuav ob peb tug yuav coj lug tim, mas mej caum qaab moog saib kuv yuav qha mej siv ne. Yog tsis paub ces peb kuj cog coj lug ua zaam, tab sis yog peb paub ces yog peb cog coj lug ua tshuaj siv no. Tus no khu tau ob yam mob, raws li kuv paub tus no khu tau ob yam mob ne tus no. Yam thib ib yog ua tshuaj suab ne. Yam thib ib yog tshuaj suab. Yam thib ob mas koj ua tsag tsaug teg tsaug taw lossis li cas los xij peem puam chawj, tsuav yog koj muaj lub qhov txhaab uas tsaug saab kawg nkaus, koj muab kiag tus no coj moog qhwv, koj de kiag tus no ib nplooj no coj moog tsoo qhwv lossis ib ntsaab nplooj xwb ne, koj coj moog tsoo qhwv zoo saib tshaj plawg na. Hab tam sim ntawd nws yuav mob mob rau koj ib nyuag plag, tab sis thaum dhau li ntawd lawm, nws muaj peev xwm muab koj cov nqaj ntawd ua tau qaub ces koj cov nqaj ntawd loog ces tsis mob rau koj hab. Koj cov nqaj ntawd hlaav sai tshaj plawg hab nws hlub sai tshaj plawg. Tus no zoo kawg tag tag li cov phooj ywg, tab sis mej sim sim saib mas mej xav tas ntshe kuv lam has, tab sis kuv yeej sim muaj sim tso, kuv khu tau zoo lug lawm ntau na. Mas tus no, ncu qab ntsoov tus no hab tus no yog tus uas thib ib mas yog ua tshuaj suab na, tus no los tim tus naav neeg qus na, peb hu ua naav neeg qus, ho tes mej txha hu ua ntsoj dab tsi tab sis peb hu ua naav neeg qus. Ib plag no kuv mam thaij, coj peb mus thaij, coj mej mus thaij saib, thaij rau mej saib na, naav neeg qus na. Hab tus kws peb hu ua qw ntswg dlev no, ua tshuaj suab na. Mas yog li ntawd, ncu qab ntsoov has tas tus tsog tsog no ne, ua tshuaj suab yog tus nam tshuaj suab kws koj tej me nyuam ib ntsais muag xwb es ua rau koj tej me nyuam ntsej muag xav tag nrho, ua rau tsis ncu ntuj teb, koj muab nto tsuag tsuag tag nrho, dle kiag tus no, xyaw kiag tus no, hab tus qw ntswg dlev na, tus qw ntswg dlev los yeej zoo kawg nkaus li lawm. Ces coj lug hlaab dlej rau nws haus, yog tas yog hum tag ib plag xwb nws yeej zoo lug lawm. Mas yog li ntawd kuv tsis dlaag mej li, mej kuj muab coj lug kawm hab coj lug noog ua si na. Mas kuv yuav coj mej moog saib tsug tus tshuaj kws yuav coj lug tim ob tug no na. Ob yaam no yog peb yaam kws coj lug tim tus no na, kuv yuav coj mej moog thaij tso mej pum kag kuv, mej txhaj li paub tas yog tus twg tus twg tag tag. Nyob tsam kuv has no xwb los mej yuav tsis paub ces kuv yuav coj mej moog saib na. Ntsug kuv ua ke moog saib tam sim no na. Yog tus no na cov phooj ywg, mej saib, saib kom meej meej li. Tus no yog nyob tom hav zoov xwb tab sis peb muab coj lug cog rau hauv vaj hauv tsev, tej thaum yus maj maj kawg nkaus ces yus ho muab tau xaiv yooj yim. Tab sis tus no hab tsis quan trọng luaj twg tab sis yog mej muaj no ces kuj muab tau, tab sis tsis muaj no los kuj tsis ua caag. Mej cia li muab tus kws kuv has tas tus qw ntsis deb uas yuav thaij rau tom ntej tom qab no na, rau mej saib na. Tus no yeej yog zoo nkaus tus qw ntsis deb tab sis tus no nws yog nyob qus nyob tom hav zoov lawm xwb. Ncu qab ntsoov os. Saib ne, saib tsuas ntxiv mus tus tom ntej no. Tus no, tus no yog quav suv nplej, cov quav suv nplej kws nyob hauv yus tej laj tej teb, yus pheej ua ua laj tej pheej tawm hauv. Mej cia li mus dle tus quav suv nplej no lub ntsis coj lug tsoo xyaw cov kws ua ntej taag lug tom kuv has taag tom lug hab. Mas mej tshauv dlej npau npau li mej li coj lug ua. Tus no tus thib ob uas yog tus naav neeg qus kws kuv hu tas naav neeg qus. Ib txha txhav nkig tab sis tsis paub mej hu li caag, ntsawv ntsawv cua li yoj yoj li ces mej saib kom zoo zoo saib kom meej meej na mas nws yog zoo xws li no. Mej muab cov no coj lug sib tim ua ke, kuv yeej qha meej meej cov no kuv pheej khwv siv lug ntawm kuv lub cuab lub yig ntau, kuv tej me tub me nyuam kuv yeej siv cov no nkaus xwb. Tsis has kuv tsev neeg tsis has yog laug los hluas peb yeej siv tus no nkaus xwb na cov phooj ywg na. Zoo ciaj zoo nyoog kawg nkaus kuv mam li muab qha lug rau mej. Tus no kuj zoo ua ib tug tshuaj zoo kawg nkaus hab tab sis muaj sij hawm kuv mam rov qab qha mej dua nyob rau lwm zaaj na. Yog tas yog mej pum zoo hab yog tas mej nyiam lawm thov mej cia li paab sub đăng ký pub rau kuv lossis subscribe pub rau kuv thiab tsa lub taub teg pub rau kuv hab. Mej cia li suab lub tswb pub rau kuv es kuv txhaj li muaj zug qha mej ntau ntau mus li tom ntej. Mej saib zoo tus kaav mas nws zoo li no na, ho ntawm lub yaag thaum mas mos mas yeej lab ib qho ib qho li no. Mas yog li ntawd thov caw tag nrho tsoom phooj ywg paab txhawb nqa hab paab saib, paab ib kis saib kis kawm coj mus tau siv rau lub cuab lub yig, vim yog tas peb muaj ib co kwv tij Hmoob kuj lub neej nyob pem toj roob kuj txom txom nyem ces kuj siv cov no xwb yom. Mas yog li ntawd kuv lug ntsib peb sawv daws no peb yuav saib tsuas ntxiv rau tus qw ntsis dev, kuv has tas tus qw ntsis dev nyob tom ntej no na, saib tau. Mas tus qw ntsis dev mas yog tus no na cov phooj ywg, tus qw ntsis dev. Quan trọng tshaj plawg yog mej muab tsis tau tag nrho cov kws kuv has, tus quav suv nplej hab tus kws peb hu suab tshuaj suab tsaij tom tus lug tom ntej ntawd na yom, los mej tsuav tau tus qw ntsis dev no mus ntsug rau tus naav neeg qus mas plaub yaam no xwb yeej zoo kawg nkaus. Tsis thaum peb khwv siv ces peb yeej siv li ntawd xwb, tab sis tom qab no ces yus kuj kawm mus kawm lug ces yus kuj paub ntau tsav ntau yaam coj lug sib tim ces yog li tus qw ntsis dev no mas yog tus thib ib, lub ntsug rau plaub tug ntawd yog tus heev tag nrho rau yus lub cuab lub yig. Peb muaj ib txha kwv tij Hmoob lub neej kuj txom txom nyem mas yog li ntawd peb kuj paub tab sis muaj ib txha kuj tsis paub yom. Yog thov txim tag nrho rau cov phooj ywg kws mej twb paub paub ua ntej lug lawm zaam lub txim pub rau kuv hab yom. Txawm yog kuv has tej zaum mej ho paub mej ib yaam kuv ho paub kuv ib yaam ces kuv lug ntsib suav dlawg li no xwb. Yog suav dlawg tsis xav li caag thov paab đăng ký pub rau kuv hab sau ntawv pub rau kuv, lwm hnub kuv muaj zaaj tshaj kuv tso tuaj mej txhaj li yuav pum tsuas ntxiv mus yog tom ntej na, ua tsaug ntau. Txawm yog has tas kuv yuav qha zoo hab tsis zoo los mej txhob lam thuam kuv vim tas yog peb yog ib haiv nyuag neeg Hmoob txom txom nyem, peb nyob pem toj roob hauv pes ces peb kuj lam siv tej tshuaj zoo li no xwb yom. Ces peb thov caw tag nrho rau ib tsoom kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug tuaj paab txhawb nqa tuaj paab saib tuaj xyuas tuaj kawm ua ke. Yog tug kws paub lawm no los zaam lub txim, tug kws tsis paub no los ho xyaum hab kawm moog na. Tus naav neeg qus mas kuv muab thaij ua ib tug eem lossis ib tug duab zoo zoo rau ntawm no mej saib kom meej meej, mej txhaj li yuav paub na cov phooj ywg na. Mas yog li ntawd peb ib ntsaab lam txwg kuj paub paub lawm tab sis muaj ib ntsaab kuj tsis paub. Mas yog li ntawd thov tag nrho rau tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tug na yom. Yog tas mej twb paub lawm no los mej ho muab qha rau peb sawv daws tau siv moog ua lwm yaam no los kuj zoo kawg nkaus. Yog tas mej tsis paub no los kuv mam li qha rau peb tau siv. Yog li kuv yuav qha lug ntau ntau zaaj tsug tus tshuaj kws ib yaam li tas koj haus tsug kais tshuaj, koj haus tshaum tshuaj lawm koj hauv tshuaj tum cuam rau yus tus mob fuam luj heev kawg nkaus ntawd es ib yam li yuav tau tus kais, luag muab cov tshuaj ntawd kais mus nyag mus nyag ces kuv yuav qha los tom ntej no thov cia sawv daws pab txhawb nqa.